D'Indextranche, ech mengen, dat ass e spezielle Lëtzebuerger System, dee gëtt et net a ganz, a ganz ville Länner. An Europa gëtt et zum Beispill d'Indexatioun och nach, och nach an der, an der Belsch. Dat ass am Fong déi automatesch Upassung vun de Léin, dat heescht de Salairen, och de Pensiounen un d'Präisdeierecht. Dat heescht, d'Präisser ginn erop, soudass d'Léin dann och ugepasst ginn. An deem Sënn gëtt dann de Kafkraaft vun de Leit ugepasst un d'Evolutioun vun de Präisser. Ech gesinn dat e bëssen esou als e System, dee an der DNA vu Lëtzebuerg ass. Wéi gesot, et ass speziell, gëtt et net méi an anere Länner, wann et et do jee gouf. Ech mengen, et huet awer och zur Stabilitéit vu Lëtzebuerg bäigedroen. Ech fannen, dat ass ganz, ganz wichteg. Mir hunn zu Lëtzebuerg kee soziale Konflikt an ech mengen, dat ass och deelweis, wann net zu engem ganz groussen Deel, och eisem Indexsystem ze verdanken. Jo, dat ass e System, deen et scho ganz laang gëtt. Ech verstoppen Iech och net, datt et wahrscheinlech gutt wär, fir deen eng Kéier ze iwwerschaffen an ze änneren. Haut ass et esou, datt et 3 Steierklasse gëtt. Et gëtt d'Steierklass zwee, dat ass wann ee bestuet ass. Et gëtt d'Steierklass eent, dat ass wann een individuell besteiert gëtt. An da gëtt et d'Steierklass eent A, dat si Leit, déi verwitft sinn, Wittfraen a Wittmänner. Dat sinn och Leit, déi méi wéi 65 Joer al sinn. Et sinn och allengerzéiend Leit, wou d'Kanner nach am Stot, awer am Stot wunnen. Dat heescht, dat sinn déi 3 Steierklassen, déi et haut gëtt. Mir schwätze scho méi laang iwwer eng Individualiséierung vum Steiersystem. Ech mengen, dat wär och wierklech eng gutt Saach. Dat wär eppes méi Modernes, dass een net an eng Steierklass fält, je nodeem wéi ee Choix een am Liewe getraff huet oder och net, well ee bestuet oder net bestuet, well ee gescheet oder verwitft ass, dierft am Fong net d'Steierklass influencéieren. Mee esou ass dat, esou ass dat scho ganz vill Jore laang. Ech mengen, dat misst een eng Kéier änneren. Mee dat ass eppes ganz Komplizéiertes, do schaffe mer drun. Ech hoffen, datt dat wierklech eppes ass, wat och eiser Gesellschaft vun haut och méi ka gerecht sinn. Mä ech mengen, et huet jo plus ou moins alles, alles am Liewen iergendwéi e finanzielle Volet. Dofir mengen ech, ass et awer och fir déi Jonk wierklech ganz, ganz wichteg, fir sech mat Finanzen auserneenzesetzen. Ech mengen, dat ass jo eppes, wat am Liewe vun all Mënsch Wichteg ass, egal wéi al en ass. Ech ka mech erënnere wéi meng Kanner méi kleng woren, do hu se e bëssen alles gerechent. Ech hunn zwee Jongen, déi dann ëmmer Fussball gespillt hunn. Dat heescht e Fussball, dee wor, ech weess net, 20 Euro wäert. An dann hu se alles e bëssen ausgerechent, oh dat dat doten ass awer deier, dat kascht awer 5 Fussbäll. Soudass ech mengen déi ganz finanztechnesch, Dass dass alles iergendwéi un d'Finanzen, mengen ech, lié. Elo ass de Staatsbudget, ech mengen, dat ass, mengen ech, wat awer och misst fir déi Jonk interessant sinn. Ech mengen, wann ee Fridays for Future kuckt, Saache fir déi déi jonk Leit sech och asetzen, se wëllen, se wëlle studéiere goen, Alles dat sinn och Saachen, déi een am Staatsbudget zeréckfënnt. Mir wëllen eng nohalteg Politik maachen. D'Klimakris ass trotzdeem nach eng vun deene gréissten, wann net déi existenziellst Kris, déi mer, déi mer hunn. Am Budget fënnt een dann och e ganze Koup Saachen, wéi mer eis als Land da kënne méi nohalteg opstellen, mat Elektromobilitéit, mat, mat Énergies renouvelables, mat méi Energieeffizienz, och mat Investissementer an Polar, Solar, pardon, Panelen, och Kreeslafwirtschaft. Dat sinn alles Saachen, wou de Budget och dran investéiert a wou ech mengen, datt déi Jonk awer ganz, ganz sensibel drop sinn, well et och ëm hir Zukunft geet. Dann hu mer natierlech och ganz vill Jonker, déi studéiere ginn. Och am Budget si Bourssen fir Jonker virgesinn. Déi sinn och am Kader zum Beispill vum Solidaritéitspak eent. An der, wou mer am Ufank vun der Kris woren, déi sinn do och mat integréiert ginn, fir déi Boursen an déi Hëllefen fir, fir Lëtzebuerger, fir Studenten eben eropzesetzen, soudass mer do och un déi Jonk denken, soudass ech mengen, déi Jonk schonn missten och de Budget interessant fannen, well et och an hirem Intérêt ass, wou mer schaffen, fir hir Zukunft, wou mer investéieren. Voilà, ech mengen do, dat misst, misst déi Jonk interesséieren, well mir do eben och wëllen tatsächlech an hir Zukunft investéieren. Do muss e sech heiansdo d'Fro stellen, jee nodeem vu wiem déi Virwërf kommen, firwat ginn déi gemat? E bëssen à qui profite l'assertation ou le crime? Ech mengen, an deene leschte Joren huet sech do ganz, ganz vill geännert. Lëtzebuerg respektéiert a schafft se och mat aus, sämtlech EU-Reegelen an deem Domaine. Lëtzebuerg schafft mat aus a setzt se och ëm, sämtlech international Reegelen, OCDEs-Reegelen an deem Domaine zum Beispill. Mir hunn, mir hunn eng Verantwortung als Finanzplaz. Mir hunn absolut näischt dovunner, wa mer net op de Wee vun Transparenz ginn. Dir hutt et gesot, d'Bankgeheimnis an deem Sënn gëtt et net méi. Et ass Échange automatique och zwëschent Administratiounen. Mir hunn, wéi gesot, eng ganz grouss Verantwortung als, als Finanzplaz. A setzen eis och ganz konsequent géint Steiermëssbrauch an och Steierhannerzéiung an. Mir hunn näischt dovunner, fir esou eng Politik ze bedreiwen. Dat huet och, wéi gesot, sech iwwert déi lescht Joren an eng ganz aner Richtung entwéckelt. Ech mengen, haut sti mer ganz gutt do, haut sti mer ganz propper do, well mer, wéi gesot, am Kontext vun der EU an doriwwer eraus am internationale Kontext déi Regelen, déi do décidéiert ginn, wou mer och en Deel dovunner sinn an deem Processus, fir déi Regelen opzestellen, dann och esou implementéieren. Mir sichen ëmmer, ëmmer jonk Leit an och gutt ausgebilt Leit op der, op der Finanzplaz. Ech mengen, dat ass och nach e bëssen am grousse Ganze, quitte dass dat och haut vill besser ass wéi vrun nach e puer Joer, natierlech och Fraen. Et ass nach e bëssen eng, eng Männerwelt. Dofir sinn ech ëmmer ganz frou, fir och kënnen jonk Fraen ze ënnerstëtze fir dee Wee ze goen. Ech mengen, d'Finanzplaz ass jo eppes ganz, ganz Breedes. Do gi ganz vill verschidden Talenter gesicht a mir brauche jonk Talenter. Mir brauchen Talenter, och Lëtzebuerger Talenter, mee doriwwer eraus. Ech mengen do op der Finanzplaz, am breede Sënn vun der Finanzplaz, schaffe 60.000 Leit. D'Finanzplaz ass nach ëmmer, wann Der wëllt, d'Mëllechkou vun eisem Land. Dat ass do, wou déi meeschte Suen, och Steiersuen, erakommen. Et ass eben e ganz, ganz wichtege Secteur vun eiser Ekonomie. Wéi gesot, ech mengen, do gëtt et e ganze Koup Jobs, déi interessant sinn.